Ani non kadi galleeji goo haray tawa gorko on ko kuuku, debbo on ko kuuku. Mo yiɗaa o no dummini. Anay fula musuɓe goo no ina nayi ɓe waawi taƴaade, men huuwondiray. Gorko on kadi inna kun, kun sutti lan taƴaade, kono e ngal ɗoo men yi'ay. On ɗiɗo kala ko on jofo. Ay, goɗɗo goo arno tawi ɓeyngu mun no ɗaani, debbo on tawi no fiddi sifa makko alaa. Kono debbo on no fini kadi no waawi wondude e gorko e nder suudu. On anndi ɓen no woodi. Gokkoy no ton ara no ɗofti haa no ne'i, kono ko jofo. Uumataa, ottataa. Hara no labaa, no ne'i, ko wi'ɗaa o, kono Ceerno, si ɓannii, ko an tun suusi ñaamude ko defi. Subhanallah, en nayi nayi ɗin tutti. Hara waawataa defude. Sonnaaɓe goo no ton, hara ɓe fiddii ɓe ñaaɗi, kono ɓe waawi faggude. Ɓe waawi kadi no nderto on. An e problèmeji ɗin ka ƴawɗaa ka terrasse un, a gaynidii e ngoyngay Konaakiri. A sikkay naa Konaakiri wonɗaa. Voilà. Jooni non oo ɗoo emo mari sonnaajo fidduɗo, kono sonnaajo no waawi mo jogitaade ka nder suudu. O ari o tawi sonnaajo no ɗaani, o inni, "Alhamdulillah, alfitnatu naa'ima." Mi yettii Alla naatugol an ɗoo tawi bone on ɗaanike. Sonnaajo on tawi ɗaanaaki. A sikkay ɓe ɗaani hara ɓe ɗaanaaki. Alla tigi no haawi bonki rewɓe ka. Inna kayda kunna azim. Tawi o ɗaanaaki. O ɓanti o inni, "Ah bon, fitna no ɗaani ka? Awa la'ana Allahu man ayqazaha." Alla huɗi findinɗo fitna nani. Anndi ɓee ɗoo tawi ko ƴiyal ɗoo ni yewtirde. O wi'i Nelaaɗo maaki sonnaaɓe ɓen ko ɓe jarrabuyee. An ko a fitna hiɗa ɗaani. Oya wi'i Nelaaɗo maaki Alla huɗi findinɗo fitna. Ɓen heɗodiri. O feƴƴi o ɗaani. Oya woni ɗon haa 0 heure, 1 heure. Ene. Hannde ko nin eɓɓirɗaa? Ɗan ɗun jon galle. Ɗum anni, ɗun si haaju mum fuɗɗike bonde. Tan si positionji ŋaañi ka feɗɗa, hummiɗi ampoule ɗannini, wifiti, udditi fenêtre banki, wengi, wangi Safa e Marwa. O yano fanki mbuute deƴƴi ok. Wo kere hannde ko nin. Na meere Nelaaɗo maaki ɗon ɗuuɗi ka yiite. Hani, enen kadi en haggiti ɗen hadiseeje wo si ɗun ɗa men minike. A bon na meere ɗuuɗi non ka yiite on kelɗa. Sonnaajo on fanki mbuɗe. Oya, o wi'a cimi lootoyo haa kennguleendi. Ka o yehi lootagol ɗon, o annditi kanko men mini haala. Jooni yo ndaaru kadi no haala ka waalora. O naati, o waali. O inni, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Nisa'ukum harsun lakum." O heli ngal aayawal ɗon. O wi'i, "Alla de wi'i rewɓe mon ɓen ko geseele mon nani." Sonnaajo on fahin ɗaanaaki. On kadi ɓanti hoore wi'i, "Naam. Fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum." Are, wattaqullah. Are gese mon ɗen no faalira ɗon. Kono non fii yeeso, ardinane hoore mon daɗɗudi, yaawundi, regilde affaireji ɗin. Argol wi'a debbo mun ko fitna. Fii yeeso na non wowlirte nani, grand jon faami ko waajaa kon. O inni ella ala, alhamdulillahi alladhi alaja mashakilana bil Qur'an. En yetti Allah ñawndirɗo problèmeji meɗen al Qur'ana. Tawi sonnaajo on ko nanoowo Qur'ana, gorko on ko nanoowo. Ene ɓuttay, kono sonnaajo on jannga, gorko on no janngi. Goringil no ñaaɗi, deyunkun fenay. Gorko on okkataa, deyunkun yennay, ɗon ɓuttay. Hay, si nanndaa tun, si ɓadondirii tun ko tana. Si nanndaa tun, si ɓadondirii ko tana. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde rewɓe ɓen fof ko ɓuri moƴƴude ko allati iza nazartaha sarratka. Si a ndaarii mo, o weltine. Sonnaajo no duwaa anndude no moodi mun, hay si ko mawɗo nayi e jogoyi. Anndi wolte tun woɓɓe e sikka haray ɗum ko sukaaɓe ɓen. Fayda ko ɓuri hanndude e ñaametee ɗaatuɗo, e konngol welungol, e wondigal moƴƴal ko nayeejo ka, e nawnuɗo. Ko ɓuri hanndude e sonnaajo moƴƴo ko mawɗo nayeejo. Sabu mo ko handicapjo. Ko manki woo o sikkay ko ɓay bawdi alaa ka. Awa julɗo fow no hanndi e sonnaajo kelɗuɗo, taa si a ndaarii mo o weltinte, tawa himo ɓornii laaɓuɗi, himo hentini ngo yeeso makko. Kono cooboti, naata ka suudu maa tun ɓeyngu maa jaɓɓoroo. Alaa, Ala Jeŋ, mi hetike on yo on accu niɓɓugol Madina ɗoo. Awa hannde ɗoo Mammadu yanno ka manngo e junngo ngon heli. Min naɓii mo ka gaara maa ɓen. Ne, habbe taw, habbe taw. Ɓe kuuran ɓen kadi arii taƴii filji ɗin naɓi. Ye, ko ɗum ɓe waɗi. Si ɓe taw, habbeegoy gasaari taw. Jakay ɗo ñawli ka barrage ɗo kadi saaku maaro ka. Ɓen kadi ari ɗo o ñande ɓen de o ɓe fusa hunduko. Ndaari Alfa Lawji ko o sonnaajo rottani moodi mum e miran gooto. O gorko balɗe mum juutay. Eyno Mammadu yani junngo ngon heli. Ɓe kuuran ɓe naɓi fiilji ɗin. Fiiluwol non 1 mètre ko jelu. Eyyo, awa. Ɓe naɓi 60 mètres courant, fil. Subhanallah. Ɓe maaro ɓen kadi ari ɗo ñawli saakum maaro. Ɓe yaltinay on e ndi. Gorko on foofata tension on ƴawa taw 13 virgule. So fuɗɗike jooɗa, debbo ina, "Non, non, wata jooɗa ɗo taw, he. Wurin taw, oɗon anndi hannde ko min ñaami ko yonaari goy. Adde ɗon taw min sooda ceke." Tawa oya non ko 10 000 jo jogii. Tension on yaha 14. Si neeɓi seeɗa o inna, "Ene on alaa nande?" Yaha 15. A faami? Bon, si feƴƴi ɗon, o yaltida e ɓurka mettude kan. Gorum dugula on ɓokka ɓakka. Tension on yaha 17. Si ɗum maayi, ko hombo wari mo? Ɓeyngu makko wari mo, ɓe inna tension. Ɓay tension no weli tooñude. Ko debbo on wari mo. Naa non gerdetee. Sonnaajo on ko honno o jaɓɓorto moodi makko si tawi problème no yani ɓaawo makko? Mi adda qissa on, ko ɓuri moƴƴude ko dallinortee, wa khayrul hadi, hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ka, ko Nelaaɗo jonni en kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude dokkal, ko ɗum ɓuri moƴƴande en lekki. Ka, yahen ka sahaaba ɓen, ndaaren no sonnaajo ñawndirnoo moodi mu'un. Ummu Sulaym, ɓeyngu Abu Talha. Abu Talhata ko sahaabaajo Nelaaɗo radiyallahu ta'ala anhu. Himo marnoo boobo. Ko on tun Alla okkunoo mo, on boobo nawni. Ɓay boobo on nawni, Abu Talha wi'i ɓeyngu mun, "Fewndo ɗoo saare nden ɗoo no satti. Miɗo faalaa yaade mi ndaara si mi heɓay ka mi golla golloyee ka seraari. Mi ndaara si en heɓay ko sooden lekki ñawnden oo ɓiɗɗo men nani." Sonnaajo on inni, "Yahu, irtahil mabrukan." Yahu ko a barkinaaɗo. Yo Alla firtane arsike. Ko neeɓuɗaa ton wota memu ko harmi nani. Hay si buy heɓaaki, ko heɓi wo ar. Si heɓaaki kadi artu ka ma yaltuɗaa. Ono seede wi'ooɓe ɓen so yahi marsaari son tawi lan ɗoo. Oya yahi, boobo on nawnaare nden ɓeydi, o maayi. Abu Talha hewtitoyi ɓaawo balɗe. No o naatirnoo ka galle, no hewtirnoo Madiina, o tawi goɗɗum waɗi, parce que yimɓe no woni mo ndaarirde non. O tawi haqqil makko no dogude, goɗɗum waɗi. Kono ɓay o naati ka galle makko, o nanaari sowru, o nanaari sonko, ɓeyngu makko jaɓɓorii mo yeeso hentiniingo, jaɓɓorii mo wasi ko nden ñande ɓe adii yiide. O jogii mo. Hiɗa anndi si ɓeyngu maa on wayrindiri, o yi'ii ma tun o fawii ngo ka balawal ɗoo maa ka keeci, haa a yejjitay peggale buy koy. Tawi haqqil makko taw eggi boobo on, a nanii jon galel no sonka, honto koy paykoy, honto koy paykoy, debbo yeɗɗa, a jonnu ɓe tan, lan. Si a koyen, si a ñoƴƴii ɗon de ɓikkoy no acciti, annditi haray haaju feewino. Faami? Donc, sonnaajo on o jaɓɓi gorko on, o addi mo ka suudu, o naɓi mo taw ka hurgo, tawi mo foosi ndiyan, o walli ceerno on haa ceerno on looti. Ɗum kadi no jeyaa e pinal sonnaaɓe, ƴettugol ɗon ndiyan, siyowil ndiyan, naɓa ɗum e hurgoyil, ƴetta sarbetil bugoyo e hoore toolje koro, acca goringil tun ka ɓaawo suudu, anndaa si kuumaate no ton. Ɗum kadi ko e njofoyaagal, jogo torson wona takko ɗon awa. Sa wallataa ɓe looto ko maɗi wo yonnoɗaa. Na yo jaka ko ñemete du. Faami? Si ko ɗi duusji men ɗi Alla okki en fewndo ɗoo, walluɓe ɓe looto. Anndi gorko, sike ko faalaa yewde sonnaaɓe men ɓen, hakkunde gorko on, si mi gaynito qissa Abu Talha on, mi wengay en taw mi ara e publicité. Anndi ɓeya ka filmuji no waɗa ɗum ka. Waɗen flash on seeɗa si mi arta e muɗum. Sonnaajo e gorko mun on no wayi wa télévision wingil e télécommande on. Télévision e télécommande, ko honɗum ɓuri janɗude? Remote control on, kun huɓɓinir kun. Ko télé wingil ɓuri janɗude ka, mais qui commande? Ko hombo woni dirisude? Ko honɗum ɗum wiyetee? Télé, e hino ngil ɗa, commande, ko kun ɗo commandata ngil ka. Subhanallah. Sonnaajo on ko non haani wawde. Tawi o jaɓɓoto gorko on, o ɗowtitay mo, o du'anto mo, o fijanay mo, o ŋermataa mo. Himo jeeja tun, ko honɗum seytinɗon? Yaafee si ko min bonni on. Si ko goɗɗo waɗi on, yaafee yimɓe, wota on satti koye mbatta on. Ene huɓɓay, Ngil huɓɓataa. Si gori ngil arii no huɓɓi, commande ɗanninay ka huɓɓinay. Sonnaajo yo wa moodi mum wa télécommande tawa huɓɓinay a ɗanninay. Mi torike ma non, sa huɓɓinii maas waɗi, ɗannin. Sa huɓɓinii tun maas waɗi, ɗannin nani. Sinaa ɗum ngil sumay. Ɗum woni tension on yahay 17. Si ɓe maayi ɗon, ɓe accidii ma yal yatiima, a gerda e mum ɗon. A neeɓay e wiide yeefure. Yeeya bantu si ñammina ɓikkoy mum. A faami? Donc, Abu Talha arten e qissa on, kanko e Ummu Sulaym. Ɓay boobo maayi, Abu Talha ari, sonnaajo on ƴetti mo, naɓi mo ka hurgo. O looti. O ari, o ɓannani mo ñaametee. Subhanallah. Aynna e ñaametee jemmaare aranere. Oya nafi haa haari. Nde o fuɗɗii ñaamugol o, o anndita boobo on ko wayna sabiyu, mo faalaa wiide sabiyuna, ayna al ghulam? Honto boobo on? Sonnaajo ina kul bi barakatillah. Nafee ɗum ɗoo tun tawa innde Allah. Anndi mo yejjintinde mo. O acci haa ceerno on Abu Talha ñaami haa haari. O walli ɓe, ɓe sooɗi, o fittani ɓe kara on haa moƴƴi. Ɓe fuɗɗi wiide, "Ayna al ghulam? Fama haalul ghulam?" Ko honno wayi nawnaare paykun kun? Sonnaajo waɗi men nin nangi ton ɗin, habbee taw. Ah, eɗon hewtidi, mi lanndaaki on taw lannde ka iwruɗon e ko yi'uɗon. Eɗon lanndaade fii ko woni ka nder suudu gaa. Ben mun ne, ene, miɗo faala on lanndaade lanndal. Abu Talha ini, "Naam, lanndo." O wi'i, "Ene, si kawtal men ƴettii ɗoo miran hun, luɓii en, wano korum maa ñeddukun maa binnga hun, maa laɓi maa keri hun. En huutorii ka haajuuji men haa haaju maɓɓe yananii kun miran hun kun ɓe luɓi en. Kawtal ngal arii wi'i, jonnitee men ko men luɓi on kon. Ko honɗun duwaɗen waɗde?" Moodi makko Abu Talha wi'i, "Ko en jonnitu ɓe." Ne, ko en jonnitu ka, wonaa en jattu, ko en julɓe. Sonnaajo on Ummu Sulaym wi'i, "Ene, si en jonnitii ɓe kadi, ko en ŋermu ɓe, yennen ɓe?" Wo o woye, ko en weltano ɓe, du'anoɗen ɓe. Wi'en ko kamɓe jeyi, ɓe hetti ko ɓe jeyi kon. Ɓe jaaraama. Sonnaajo on inni, "Awa, Alla no luɓunoo en boobo. Waara sabiyu. Mbullaari liwlitaama e hoore makko. Ɗum woni boobo men on, o maayi, o wattinaama." Honɗun Abu Talha mari ko woola? Ndaɗɗaama. Mo ndaɗɗanaama ka ɗaati waaloray doy ka. Kay ɗaati, sonnaajo on tappu mo taw haa o ɗaati, o wi'i si en luɓaama miran ka kawtal. Ɓe artanii miran on, ko honɗun haanɗen? Ko en jonnitu. Si en jonnitii ko en ŋermu yennen, o woyi ko en weltano ɓe jarnen ɓe. O wi'i, "Awa Alla luɓuno en ɓiɗɗo." Ha? O ƴettitii ko o luɓi en kon. Ko honɗun marɗen ko wi'en? Abu Talha wi'i, "Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhaz." Alla, ko ko okkunoo kon ko kanko jeyi, ko o jaɓiti kon kadi kanko jeyi. Abu Talha, tawi kanko e sonnaajo on ɓe heɓii renndiigu nden ñannde. O weeti bimbi, o yahi ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o sifanii ɓe. O sifii haa ɗo o haaɗi, o yaari Nelaaɗo men renndii. Nelaaɗo lanndii mo question gooto. Ɓe maaki, "A harashtumul laylata?" Ene jemma, on kafuno mbalndi? Abu Talha ini, "Naam." Nelaaɗo maaki, "Barakallahu fi laylatikuma." Yo Alla barkin jemma mon on. Tawi ko Nelaaɗo faandii ɗon, ko yo Alla okku on ɓiɗɗo e on jemma. Ɓe jibini ɓiɗɗo, tawi sonnaajo on le ƴetti reedu, ɓe addi boobo on, Nelaaɗo toɓɓi mo, ɓe jammi mo, ɓe fembi mo Abdullahi. Eɗen faamde yewtere nden, Alla waɗi mo hunjiiɗo fannuuji e diina, waɗi mo cernoojo kenndeejo. Jaka kala jemmaare nde sonnaajo e moodi mum faamodiri, ɓe fiji, ɓe jali, si Alla okkii ɓe ɗon zurriya, on zurriya ko kelɗoowo. Kala zurriya heɓiiɗo e nder piiro, oya no jogii undugal, kawtal no findinaa. Onon kadi accee men heɓa ka men ɗaano, onon on hersataa. Jongal ley nation, ko nii wawɗon mi yaltinay on ɗoo. Goɗɗo debbo on hersira sabu ɗum, almaamiiɓe findinee, jeejee haa négocier fii, subhanallah. Ko haan hay dontooje ɗen jooni, ɗon anndi hay donto jooni fayda, dogay tun seeɗa ndiya e nabon, tan warto. Ka. Ɗum piiranee haa quartier fof mooɓon négociation jeejee haa ambassadeur ji tawee. So e naa mi jaɓi, so a heɓii ɓikkun e ɗum ko taafen, ko ɓe wonta hoore clan. Ko ɓe wonta ɓe wujjooɓe, fiimooɓe duroogu, darotooɓe. Hiɗon anndi an arɗan ɗe balɗe ɗo, miɗo iwra telere simante ɗum arta ka suudu. Faarji an cikki e sukaaɓe e ley manngooje, hiɗan saaƴi ɓe loppi ɓe fiimorde duroogu. Min ni way, anndi ko Alla wi'i kon ko alaa diina kon fof no ɓuri kulle ɗen jofoyaagal, ko haqiiqa ni. In hum kal an'aami, bal hum adallu sabil. Mi dari, mi jippini vitre on, tawi ɓee ɗoo ɓe ñoogotoo ni, ɓay ko ñooge ɓenta ɗum, ɓe ñaamude duroogu. Min ni ene, onon kadi jooni on wayi wa na'i ɗin, on leefa yara haaju mo ngalaa, wondugi ndi. Ko an on boni taw. An on boni taw. Aɗa anndi si ɗi wowli, a inni panitere. O yeyni ko Oustaz Abdallah. A inni, Oustaz, yahe nani. Enen min towray jooni, min haajaaka e ɗum. Eyi, ko goonga, nayi ɗin kadi haajaaka towrugol. Onon non on wayi wa nayi ɗin, in hum kal an'ami, bal hum adallu sabil. Wurin hiɗon ɓuri nayi ɗin majjeede. Sabu si ɗi nayi tawi on ɗo, ɗi wi'ay on ko nayi. Ka, ɗa anndi kiikalaajo goo nayeejo naatuno e makiiru yargol beere, sukaaɓe no jooɗii nder toy ɓe yarde, ɓe hayni tun mawɗo on, ɓe inni, "Ee," ɓe daat mo ɓe wi, "Mbari, he mawɗo huɗaaɗo waɗii ɗo." La ilaha illallah. Ndaari mawɗo huɗaaɗo no ari yargol beere. O ko huɗaaɗo. Yeeyoowo beere nden on ka makiiru o kede onon ko on du'anaaɓe. Anndi kono, ko goonga, yarɗo beere fow ko huɗaaɗo, kono non kadi kuddi no ɓurdi ka. Si mawɗo yarii, toso ko ŋalɗa e kuddi mawɗo yarɗo beere. A faami ko sifa non. Si nayi ɗin tawi on ɗo, ɗi ŋalɗa e mun, ka dari ɗon hiɗon leefa e ɗon fiima. Ɗum ko e kuddi jeyaa. Haray sonnaajo on, sifaaji ɗi Nelaaɗo sifii mo ɗin, ko ɓuri moƴƴude ko sonnaajo weltinɗo moodi mun si o ndaarii mo, paranii moodi mun, laaɓani moodi mun, hentinanii moodi mun, moosani moodi mun, tawa si o parike ko moodi makko o parantoo. Ndaaree oo sonnaajo banndiraawo meɗen, min ko men enɗan, wallaahi ben makko e ben an ko kafuɓe neene. O sonnaajo waajotonoo ɗo, ɓe inna mo honno, sonnaajo waajotonoo ɗo ka radiyooji ɗo, mo marɗo kaset labaaɗo, labaaɗo Sayyida Amina. Han? Ndaare nde accee heɗoɗon ɗum, ko on woni yewde ɗon, taw o yewte ajiib en. Ko ajiib. Ɗum no haana yaññeede ka galleeji men, sonnaaɓe ngannda ɗum. Hay o peɗaali. Ko honɗum waɗi ñanfan peɗaali? Ko honɗum acciranɗaa peɗa? An e moodi maa ko gere halduɗon? Peɗondiro. Ka woni dokteerjo ɓoroowo gite maa ñiiƴe. Faami? Peɗaali njani. Sonnaajo wi'i ɗum fof ko komoyaagal. Ko sonnaajo on cuɗoranto moodi mun taa no laba, ɓeyda e giggol, adda e hakkil kin, ko wano o jabi. E lootagol haa laaɓa, waɗa conci hara ko hawruɗi kañum tun e moodi mun. Wowlana mo haala moƴƴuka. Si fokkiti yaltugol ka yaasi, ƴetta hijaab on watto. Ko ɗon sonnaaɓe julɓe haani wowde. Hara naa yo urno yalta. Sabu Nelaaɗo maaki kala sonnaajo urniiɗo yalti worɓe no jokkintina mo gite, ko jeenoowo winndetee. Hein? Sabu honɗum? O fawi worɓe goo nambara. Ka nder suudu, si moodi makko no yiɗi urnaneede, si tawi o alaa sinusite e ko wayi wa muuɗum, o urnoo. O laɓɓina nder suudu ndun, ara tawa danki fula musuujo no werta gila ka paalal haa nduuga miranji. Calculer danki hakkunde mon e Alla. Mo werti e danki, ko honɗum o waɗi ɗon? Si gorko ngari jooɗike, fuɗike ɓurde paɗe ɗen, hii waɗe doyti, hey, hey, on feetu, on lancanay lan ɗi, si on liɓii ɗo miran on yoɓay kum, billahi wallahi. Hara no wonira. E jooni non danki, si danki wertaama, jon galle on ko honɗum yeeta, ko waɗe doy, nden no ƴawa ara no yawra wa gujjo. Suusta ƴawde ka danki mum. Subhanallahi lazim. Danki, ko ɗum he. Min mi wolay ɗum wano ka bayanaaji peerani jiwɓe ɓen ɓe waalo jaleeɗe, kono no hawni han feƴƴidi. Chambre on, chambre ɗon ko wi'a ko chambre a honɗum? À coucher, na chambre à arrêter, na ka yeddodire sonke piire. Ɗon ka ka waale fije jale. Njani wowle, Nelaaɗo maaki wurin si goɗɗe goo fuutike ma ɗon alaa bakkaatu. Anndi jon galle si ajjike ɗon ɗumanike ɗon haa, eni hey kono ene, ko ko wi'no ɗon neeɓi de, ɗe paɗe on soodaari. Nelaaɗo maaki si haaju bonay, a ndaaranay ɗon hoore ma. A hawray ɗon e goɗɗe goo hara alaa bakkaatu. Fenaande, a fenay ɗon hara alaa junuubu. Ko ɗon tun fenaande newna. Wi'a, "A moodi, a moodi Hassatu, Kajjatu, Mariam, moodi an hiɗa fiddi an kay. Ko fii ngal paɗal wonɗaa ŋermude?" Addaninɗaa téléphone an on. Hara non pippiiɗo alaa to mo ñawli o, mo ñawli wuɗi ngari ba. O piyandu ka noppi ɗo. Fuusara sonaari. Naam, naam, naam. Alhaji Mamadu ko non? Machallah. On hewtoy Dubai on? Awa ngal avion wal yaawi ne? Ye. Mo darike wi'ugol avion yaawi on, on ko fenoowo ka. Ko ɗon fenano. A ngal yaawi ne? Jaga on hewtoy. Bon, miɗo haalanno on fii ɓeyngu an ɗa ɗe paɗe sifa ɗe mi yewtuno on ɗen. Woto on yejjutu de. Ah, ɗe heɓaaki taw ne. Ɗon tamƴini ne? Ah, machallah, ok. Yandi kippe, yandi. Hay si mi ɓeydoyay, mi ɓeyday nani. Wallinaakum. Anndi ɗo ko fenaande wowluɗaa. A heɓaali paɗe Madina ɗo, ko iwayɗe Hong Kong heɓata coggu mum. Subhanallah. Paɗe poore Topaz a heɓaali ɗum, ko iwray ngal Dubai wata soodde. Kono haaju moƴƴay jooni. Seede mum, anndi rewɓe no yiɗi fodaari, ɓe yiɗi seeɗa. Neeɓay ɗon tun seeɗa o ina. Kere ko mi wolani on ɗo seytinan ɗon. On deƴƴi de. Ah, moodi mi yiɗaa haala, parce que anndi min mi yiɗaa ŋermi. Anndi mi yewtete tun, hawja coowoɗaa, ukkoɗaa yeeso. Si hari ni ngol nodda ɓe mina ɓe accu ɗon. O ina, e moodi onon kadi accee ɗon moodi. Haaju marsa jooni. Si neeɓoy seeɗa o inni ene, ko ko nodduno ɗon ɓe a jooni ɓe araali. Na mi anndaa ko nangi ɓe, mi anndaa ko si ɓe dogaali ɗo. Mi anndaa ko ɓe yahunoo si ɓe artay ɗo. Anndi ko fenaande non, nde moƴƴini haaju. Nden nde harmaa few. Fenaande nde goɗɗo multiri ɓeyngu mun hinde dagii. Kay na memmina, na fenaande hakkunde siinaaɓe. Anndi fenaande ko harmi ko sa marɗiɗo fenoyaaɗa, fenaɗa. Ka ɓanna o fena fiya ñaamu. Ɗon kadi a huɓɓay jooni yiite ka suudu ma. Ko ya fenu fii on wowondir, huwondiron. Rewɓe yandi si ɓe nani ɗum ɗo yo ɓe surru en ɓe yaafo. Nden ɗon hinde dagii. Wonde kadi no dagii moƴƴinirde hakkunde haɓuɓe e dandirde wonkii, nden kadi no dagii. Haray sonnaajo on, o wona sonnaajo, si moodi makko ndaarii mo, o weltoo. Si moodi makko yamirii mo, o ɗoftoo. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen wi'i, si moodi makko noddii mo. Ɗum ko jami'ul mazahibi goy ɓe fottani, mazahibji ɗin fof. Si tawii mo juulude julde tawi ko farilla, moodi makko noddii mo, ko yo maatin. Han? Si tawii ko waqtuuji suuɗeteeɗi ɗin. Si ko feññinteeɗi, aaya mo woni janngude on, yo feññin on aaya ɗon. Yeru on aaya ɗon. Masalan, himo janngude, o ari han, "Inna alladhina kafaru." Si moodi makko noddii mo, noddii mo, ɓay ko farilla ko yo wi, "Inna alladhina kafaru min ahlil kitab." Gorko on nana annda e mo juulude. Si tawii ko julde naafe, ko honɗum karamokooɓe wi, ko yo kuɓɓu julde nden o nootoo moodi makko. Suumayee, ko yo fiɓu anniye gila ka darorɗe lewru, wonde o hooray ndu jemmaare bee o waalida e anniye. Amma korka naafe, Nelaaɗo maaki wota o hooru korka naafe moodi makko no ɗon o diisaaki ɓe. Ha? Fii hen nun, kala korka naafiiɗo si o hooray kanko sonnaajo on ko yo diiso moodi makko, wota moodi makko haaju mun yanoy e makko jooni pargatanno, ɗon anndi no woodi rewɓe yi'eteeɓe ka carrefourji, ɓe haanginay goɗɗo, si alaa ka ruttoɗaa fayda réseau ma o majjay goy. Réseau yahay few. Nelaaɗo maaki si a yii sifa ɗum aran mo ma on ka suudu. Mi faami. Moodi ma doga arta hara haaju makko no e ma, tawa hiɗa hoori. O nefinoo fii wota o bonnane korka kan, o yaada e nden ɓitteende ɗon. Ma o yana e ma o ina wurin yande, na suumayee ni. O bonnane ɗin baraaji ɗon, e hoore laara mo mari goonga. Ɓay Nelaaɗo maaku no diiso mo si hooraa naafe. Naafe ɗen a diisoto moodi ma si hooraa. Ɗum ɗoo fof ko un tinndi nde, sonnaajo naattaa aljanna moodi makko no seytinani mo. Ɓe maaki, ɓe wi'i kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil janna." Kala sonnaajo mayɗo tawi moodi mun no yarlii ɗum, no weltani ɗum, naatay aljanna. Nden ɗon toɓɓere darnay ɗon ka libaas, ka ɓornateeri. Sonnaaɓe ɓen, a ɓornateeri maɓɓe, ɗiɗi alaa ton, tati alaa ton. Ko hijaab Alla farli ɓe. Hijaab on ko honɗum? Ko hakkunde cate ɗiɗi e konnguɗi karamokooɓe ɓen woni. Hakkunde farleede suuɗugol ɓanndu ndun fof, hara hay nokku feeñaari, e hakkunde sunnineede, ha? Sunnineede suuɗugol ɓanndu ndun fof, hara nokku feeñaari. Kono kan, aqallu minan niqaabi. Ko ɓuri fanɗude kon e niqaab on, ko wiyetee sufuur on kon, si sonnaajo julɗo waɗaari ɗum, o naattaa aljanna. O sumoyay sabu on bakkaatu. Ɗum ko ma'asiya non. Attabarruj ko ma'asiya. Ndaare leyɗe Islam. So ndaari hay si ko al ikhtilafil mazahibi wal afkari wal ahzabi, ko wiyetee les pays islamiques. Ndaare wano Iran e Arabie Saoudite. Mi taƴini Iran e Arabie Saoudite. Politiquement, fewndo ɗo ɓe weldaa ka. Ɓe naɓidaa fewndo ɗo ka politique few. Ka banngal diina kan, ɗon eɗen anndi ɓeya no jogitii ɗum ɗa, ɓeya no jogitii ɗum ɗa, ne. Kono ndaaree ka ɓornateeri sonnaaɓe ɓen, si a ndaari rewɓe ɓen Saudi, e si a ndaari ɓe Iran, ɓornateeri ndin ko honɗum? Ko wooti. Ah? Ko conci yottiiɗi, ko ɓuri moƴƴude kadi e conci sonnaaɓe ɓen kadi, sonnaaɓe julɓe ɓen couleur on ko ɓuri moƴƴude ko ɓaleeji ɗin. Sabu sonnaajo arnooɗo wi'i Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, "Ko honno men wa'ata haa men naata aljanna?" Nelaaɗo sappi sonndu mboodooru. Ɗen anndi mboodo ko sonndu ɓaleeru kiɗon ka, niɓɓitundu e darɗe, hersayndu, ne'iindu. Karamokooɓe ɓen wi'i, ɗon ko mbaadi ndin e jikku on. O waawi wa mboodo ka couleur, o waawa mboodo ka jikku, sonndu hersayndu ne'oo. Haray sonnaaɓe ɓen wakkiloo ɓe ƴetta conci Islaamu ɗin, ko ɗin tigi ɓe jogii innde mun ka Pular, suddiiɗo, ko ɓe suddiiɓe. Haray ɓe wakkilii ɗum, ɓe wakkiloo ɗum. Wota on tigi ronku Suuɗugol yeeso ngon fof jippina niqaab on, o ronka kadi ko woni aqallu min zalika sawaban. Ko ɓuri ɗum fanɗude kon kadi, tawa hay sufuuro on o ronku, maa hara sufuuro on kadi so o waɗay ko tiggawoy no jinda ka saare ɗo poyen mooroy. Tiggawoy wonde haray kun ka hoƴƴudu, wonde kun ka keeci, wonde haray mo tambi kun ga. So fotti e ustaas maa moodi makko, o piya ka hoore, tigga naafiqi. Koy tiggawoy ɗon na tiggawoy diina few. On anndi jooni hay Facebook, Facebook no jogii ɗo logiciel ji labinirɗi yeeso. Ha? Itta trace ji ɗin e tuuɗe ɗen, si ko yeeso ngon ko ɓale o rawnina. Facebook no jogii ɗo jooni, honno de logiciel goo, holloowo rewɓe ɓen no koy tiggawoy ɗon taariree. Taa ko rewɓe banndi waɗooɓe élection Miss, waɗooɓe défilé de mode, ko ɓen taarata koy holla ɓe no taaroree. Ɗum na ɓonateeri Islam non. Tigga on yo taw yeru hoore nden, ay nayi wattuɗo sokeeti e hoore. Laa, ɗum na tiggaare non. Tiggaare nden ko ko Allah sifii nde kon, ko yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ko yo nde jurjurtu. Taa nde iway dow, nde daasoo ka leydi. Oya sonnaajo wi'inooɗo Nelaaɗo, enen si men daasi conci amen ɗin non, ɗi ƴettori ñooge. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde ko woni yeeso kon laɓɓinay ko attii kon. Haa ɓe maaki, "Fal yurkhinaha shibran." Yo rewɓe ɓen daasu conci maɓɓe ɗin sogonal. Ɗum ɗo holli wonde ella alaa e muuɗum. En janngaali e deftere fiqhu hay wootere ka sifaa fii sonnaaɓe ɓen si ɓe daasi conci haray laaɓal maɓɓe ngal bonti. Bal ko hingal tabiti woni ko jannguɗen ka defte. Ɓe wakkiloo ɗum hara kadi ko conci yaajuɗi, hara ko tekkuɗi kadi hara forme maɓɓe o yaltataa e kene. Hannde jilbaaboy no Konaakiri ɗo, Ceerno. Sa fotti e wattiɗo ko a sikkay ko album woni yaltinoyde. Sikka ko wonɗo yaltinoyde album. Ko ɗum waɗi diina kan ka yehi haa jooni kan kadi ka modifiyaama. Ko sifa koy jilbaaboy ɗon non e tiggahoy. Sonnaajo watta ora o rewa yeeso payle bandiije ɗen ɓe na fala ɗum ɗo non no labaa. Wala. Si ko nii haray, machallah. Ha? Ɗum ɗo no labaa. Si bandi wi'i ko waɗɗaa kon no labaa, haray a hayri. En tant que ko waɗɗaa ko mettinaari ɓernde naafiqi e kaafiri e faasiqi, haray a anndu a waɗaari ko Allah faalaa kon. Ko ñande ko waɗɗaa kon mettini ɓernde faasiqi e naafiqi e kaafiri woo, haray a anndu a nanngii laawol Allah ngol. En tant que ɓen no weltor ma, hiɓe jaɓu ma, ko a moƴƴuɗo, ko a kelɗuɗo, ko waɗɗaa kon ko ɗum haanaa waɗeede, ya anndu ko a woppuɗo laawol Allah tabaaraka wa ta'ala. Haray ko raɓɓiɗi kon sonnaaɓe ɓen, conci maɓɓe ɗin ko yonata ɓe kon, ko ko ari sala o wi'i kon. Concol yottiingol, yaajungol, tekkungol, suddaygol gila ka hoore haa ka ley teppere. Si ɗum ɗon woopii, haray naa ɓe wattiiɓe, haray naa ɓe suddiiɓe wi'etee, ko ñortiiɓe wi'etee. Amma couleur ɓurɗo moƴƴude on, en jantike ɗum, ko couleur ɓale on. Si iwi ɗon yaana haakoojo on, si yaana non buleejo on, si yaana ko non, non, non yaarata haa ka jalbi woo. Worɓe ɓen kan conci mun ɗin couleur ɓuraaɗo yiɗeede on ko daneeji ɗin, rewɓe ɓen couleur ɓuraaɗo yiɗeede on ko ɓaleeji ɗin. Ɗum ɗon, hay miɗo ndaara ɗo documentaire goo fii Amérique, sonnaaɓe ɓen ton, policière ɓe maɓɓe ɓen. Ko policière ɓe maɓɓe ɓen, conci mun ɗin, teniiji mun ɗin ɓuri niɓɓitude diini policiiɓe worɓe ɓen. Ɓe lanndii non sonnaajo policiijo goo, o wi'i woo, hiɗon anndi kala nanngoowo bonɗo himo haani wirnaade kaa. Tentini non so woni kanko kadi ko o nanngeteeɗo. Maintenant, sen faami yewtere nden. Nanngoowo bonɗo ko yo suuɗito, o waɗa ko niɓɓiti, o wona ka niɓum. Si tawii non kanko tigi o woni ɗaɓɓiteteeɗo, ɗaɓɓeteeɗo, haray ko ɗon o ɓuri hanndude e niɓɓitugol e suuɗitagol. Tawi ko honɗum sonnaajo on faandi? Min ko mi policière jo, mi nanngay bonɗo, awa bandi kadi no faalaa lan kadi henndaade waɗa e haaju mum. Mi anndaa si en faami yewtere oo ɗoo sonnaajo mo wonaa julɗo. Haray ko en wattan haqqille sifa ɗin piiji ɗon, haray en añaari ndin ɓornateeri, ko sonnaaɓe ɓe woni ɓornaade kon suuɗa ɓalli maɓɓe ɗin fow, yilto waɗa sokete gan, ɗum ko Islaam non. Ko ɗum ɗo woni ko Islaam on yamiri ɓe, si a waawaari waɗde, mi waawaari waɗde, goɗɗo goo waawaari waɗde, ɗum ittaari ko ɗum ɗon Islaam on yamiri. Ha? E kadi diina kan ko janngetee ko e karamokooɓe ɓen, kono golle diina kan ko e Nelaaɗo ƴettetee. A janngay diina kan e karamokooɓe ɓen, amma pratique on ko Nelaaɗo woni ñentinteeɗo, wonaa karamokooɓe ɓen. Ɗum kadi jamaa on faama ɗum. Haray sakkitorde yewtere nden, si sonnaajo on waɗii ɗii ɗoo conci, mo foddi e needi. Neediiji no woodi ko Islaam wi'i yo neeto. Aranun ɗum e neediiji ɗin ko khafdu sawti. Hito makko ngon ko yo ngo wonu lestinɗinaango, jippitiingo. Wonaa yo wonu sonnaajo sonkoowo ka nder suudu, worɓe nana hito makko ka yaasi. Sawtul mar'a ko awra. Hito sonnaajo ko awra, sinaa ka zaahiriyankooɓe ɓen. Parce que sonnaajo no détournirra haqqil gorko hito makko ngon, ɓuri ko o détournirta kon ɓanndu makko ndun kaa. No waawi gorko on yi'a ɓanndu maa ndun, tawa mo mari labaaɗo ɓanndu ɓuru maa ka suudu. Ronkaa mo waawde convaincude. Maa hara ko a daneejo, kanko ko ɓale o yiɗi. Maa hara ko a ɓaleejo, kanko ko raneeɓe ɓen o yiɗi. Kono hito ngon, si sonnaajo waɗii hito, eɗen anndi ɗum ko mizmaru sheytaan, ko tambiru sheytaan ka. Ko ɗum waɗi jannguɗen ka Lakhdariyu, no harmi dakmitorgol rewtere debbo janano. Ko honɗum woni at-talazzuz bi kalamil ajnabiyya? Karamokoojo goo sharhi Lakhdariyu, o wi'i, si a wi'i sonnaajo on, "Assalaamu aleykum," o wi'i, "Wa aleykumu salaam." A wi'i, "Moodi mon no gaa?" O inni, "Oye." Wi'a, "Awa, si ɓe arii, yo ɓe tawoyan ka suudu." Si a fawii ɗon nayaɓol, a dakmitorike haala makko. Sabu ɓe alaa gaa, ko honɗum heddor maa? Awa, miɗo yetta ɓe maa ɓe tawoyan ka suudu kaa. Si a arii ɗon e wi'ugol, "Ene jooni ɗon ko wano e leere hombo ɓe hewtata?" Ɓe ni, ɓe muutii seeɗa. Ko honto e gaa ɓe yehi? Ɓe feƴƴii Nzérékoré, a anndi ɗa faalaa anndude si ɓe muutike. Na, ɓe muutii seeɗa. Ene bannde, honto ɓe? Ɓe seeninoke Côte d'Ivoire. Eyo, neeɓii? Wayyo. Wayyo. Jullere no ɗoo. A ɗaɓɓay tan ka jooɗɗaa. Amen. Bon, ene, gila ɓe, iɓe noddude on. Ɗon anndi Côte d'Ivoire ton. Unité on no satti, CFA on. Ene, ɓe alaa on noddude, oyo. Numéro mo on de ko jelu? Anndi ɓay ɓe alaa on noddude, min mi nodday. Banndi, sifa ɗen kiikalaaje no e quartier ji no haylo, woɓɓe ara no jogii jikiriiji, woɓɓe ara no acciti ba'e. Ɗum fof ko banndi. Amine. Jogii jikirowol ngol 2 mètres no poɗɗo, astagfirullah, hay taabu jiiɗiraawo goɗɗo. An ko ɗum wonɗaa poɗɗaade. A poɗɗike fenaande. Goɗɗo kadi ara no acciti waare kadi hara ngil ba'il no gaa, hinde, si a yii nde a sikka e annabaajo woni arde. Ceerno. Ko faalteɗaa o ko ndaarugol mo, tawa o nodday rewɓe jananɓe, o ƴanta téléphoneji maɓɓe, numéro ji. Ɗum ko bonki non. Nelaaɗo sallam maaki wonde gorko weddodataa e debbo janano, sinaa fa sheytaanu saalisuhuma ka. Sheytaane woni arbitre maɓɓe on. Si sheytaane arbitre hakkunde gorko e debbo, biiji markete ɗon. Ka, ɓay ordre alaa ɗon. Ka, sheytaane arbitre ta, ordre naata. Ko bii direct, naatundu o ko bii. Haray kelle heltii ka mun. Awa ɗum no harmi. Sonnaaɓe ɓen, ɓe lestinɗina hitooji maɓɓe ɗin. Allah tabaaraka wa taala no jonni en dalil muɗum ka Qur'an. Allah wi'i, "فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا." Wota ɓe lestinɗinan worɓe ɓen hitooji maɓɓe ɗin, haa ciikuli worɓe sikka si ɗaɓɓii heɓay. Yo ɓe wowlu konnguɗi ƴoƴuɗi, si tawii kamɓe e gorko janano. Ɗiɗaɓun ɗun e neediiji ɓornateeri ndin, sonnaajo on si o wattike ɗi, si tawii mo haɓɓi ko senƴata, wota o jaɓu ndiɓɓugol. Ɗon an no woodi worɓe goo yiɗuɓe mbaya. Daa ɓe soodanay rewɓe maɓɓe mbayaaji. Woɓɓe kadi, worɓe goo kadi yiɗaa baya. Si ɓeyngu maɓɓe soodii ɗun, ɓe nday ittu. Mi yiɗaa ɗun. Ay nay suudu jinna. Woɓɓe kadi aray no yiɗi. Tawi moodi maa no yiɗi bayaaji ɗin, tawi ɗa haɓɓi ɗi, ko ɗun wi'etee alkalakil. Karamokooɓe no yaltinani baya dame ka defte. Si ɗa haɓɓi kalakil, ko wi'etee baya kon, ɓe wi'i si ɗa yaltude ka hoore laawol, ko yaa haɓɓu ɗi ŋeerinaa. Ɗi takkoo e ɓanndu ndun. A faamii? Fii si a ndiɓɓii, wota ɗi yeƴo. Goɗɗo yeƴƴintina, jokkintina gite. Wota urno kadi nde ɗa yalta ka yaasi a sonnaajo julɗo. Alqur'aana wi'i hen ɗun. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. Allah wi'i wota ɓe ndiɓɓir tunndaaje maɓɓe ɗen nde ɓe yaha ɓe yeƴo. Anndi rewɓe goo no mari forme. Yeƴo si worɓe ɓen sansa yaadu ndun, ñento faale waɗde ay marche arrière. A faamii ne? Takko ƴawra jolde ara rewa hakkunde worɓe ɓen, no uggi, no hocca kun ɗoo miran hun, no yeƴo, a faway ɓen jooni albalaw. A faamii ne? Qur'aana wi'i wota ɓe diɓɓir koyɗe maɓɓe ɗen fii yo anndu kon ko suuɗii e cuɗaari maɓɓe nder hi. Sabu si bayaaji ɗin yeƴike, ciikuli worɓe haqqil mun ndiway bayaaji ɗin, feƴƴa yeeso. Ko ɗun waɗi Qur'aana wi'i wota ɓe diɓɓu, ɓe diɓɓana worɓe jananɓe ɓen. On faamii sakkitorde nden e yewtere nden? Kanko sonnaajo on, si o waɗii hijaabu on, o wakkiloo e hoore hijaabu on, o waɗa hijaabun fawqa hijaabin. O waɗa hijaab, moodi tawa kanko kadi, fii mo suuɗi yeeso makko ngon, kan kadi o leppitotaako o ndaara worɓe jananɓe ɗin. Hijaabun fawqa hijaabin. Ɓay no woodi rewɓe buy kadi, si a wattanii tun haqqil, a taway ɓe neeɓii ma ndaarude de. Eey, goɗɗi goo no wowlee ko sabotooɓe diina ɓen wowlata, kono goɗɗi ɗin hara haqiiqa no ton. O sonnaaɓe ɗiɗo ɓe waɗi conci Islam ɓe yaade. Suka, ɓe fotti e suka. Ɓay ɓe fotti e suka, o yeeni ɗimo makko, o woyi, o suka no labaane. O yeeni, e ono nandi oya gorko jombunooɗo lan, o mo mi seedunoo. E ko ono foti? Goɗɗo goo wi, tawno ɓaawo maɓɓe wo ene, awa jok, itte hijab on non jooni jokkon mo, dugulaaɓe rew. O ƴettay ko karamokoojo, ƴetti paatawol. O sanci ɓe haa ɓe laawori kara han. Ɓe no duwa focceede. E jooni an a waɗi hijab, ko honɗun wonɗaa wiide gorko wonɗo e hoore laawol no laba? O no nandi e mo seedunoɗaa, ko honɗun ittumaa ɗon seyandi no laba? A faami, ɓay no rewɓe goo kadi no wayi wa ɓe ñaamooɓe kukuri, o ñiiri baar. Anndi rewɓe goo kadi ko non wayi, wayi wa ñaamooɓe ñiiri baar. Anndi kala jongalleero ñaamoowo e baar, ko so ari o ñaamii ɗoo, na ɓee ɗoo no waawi riigraa. O muta ɗon yontere, tawa mo ñaamirde kadi nokku goo. Rewɓe goo ko non wayi, ka woni woo seeɗa, haray no humpaa kadi tooni. Wota sonnaajo jaɓu wonde ɗun. Heɓu giggol fixe e gorko fixe mo yeliɗaa, an e oo ɗoo ko mayde senndata on. Ɗun ɗon ɓuri moƴƴude. Suɓoroɗaa mo sabu diina, e sabu iwdi, e sabu moƴƴuki. Sa suɓorii mo fii jawdi, jawdi ndin no waawi lannude. Sa suɓorii mo fii laamu, ñande goo mo waawi follaade. Kono ɗii tati, diina e jikku e iwdi, ɗii ɗoo bonataa handi taggee. Haray ko ɗun ɗoo mi marnoo e baŋŋe yewtere sonnaaɓe ɓen. Haray yo ɓe waɗu oo ɗoo hijaab e dow hijaab. Ɓaawo ɓe ƴettii conci Islaam ɗin, yo ɓe woɗo worɓe jananɓe ɓen ka yewtidugol e maɓɓe, yo ɓe woɗo kadi ndaarugol mbodooji worɓe jananɓe ɓen, ɓe wona nefiniiɓe, ɓe wallitoo en haa diina men ka ñiiɓa. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.